Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры алӕвӕрд мыггагӕй мӕ ма фӕрс. 1912 азты Ирыстоны Хуссар хайы цы тохтӕ цыд, уыдон Гуырдзыстон ӕмӕ сӕ фӕсарӕйнаг хӕлӕрттӕ нӕ нымайынц геноцидыл. Хонынц сӕ ӕрмӕстдӕр большевикты ӕмӕ меньшевикты ныхмӕлӕуды фӕстиуӕг. Уый стыр рӕдыд хъуыды у. Дыууынӕм азты тох ӕрмӕстдӕр большевиктӕ ӕмӕ меньшевикты хсӕн куы цыдаид, уӕд Гуырдзыстоны цы бирӕнымӕц большевиктӕ уыд, уыдон бинонты, сывӕллӕтты ӕмӕ сылгоймӕгты дӕр сӕ гварди афтӕ ӕнӕвгъау хъуамӕ цагътаиккой. Стӕй Ирыстонмӕ карателон экспедици куы сарӕзта Гуырдзыстон, уӕд гуырдзиаг большевиктӕ ирон большевиктӕн цӕмӕннӕ ӕххуыс кодтой? Ӕрмӕстдӕр ацы дыууӕ хъуыддаг дӕр дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ дыууынӕм азты тох кӕй уыд этникон. Гуырдзыстонӕн йӕ нысан большевикты ныццӕгъдын нӕ уыд, фӕлӕ ирон адӕмы фӕцӕгъдын. Ӕмӕ гуырдзиаг большевиктӕн дӕр Ирыстоны хъысмӕт уӕлдай уыд. Гуырдзыстон бахъавыд большевикты ӕмӕ меньшевикты ныхмӕлӕуды фсон Ирыстоны фарст алыг кӕнын. Дыууынӕм азты нӕ адӕмы сӕрибарады сӕрыл активон тохгӕнджытӕй сӕ иу уыд Хъоцыты Бидзина. Цалынмӕ Гуырдзыстон йе знӕт политикон архайд райдыдта ирон адӕмы ныхмӕ, уӕдмӕ дӕр Бидзина ӕдзухдӕр архайдта йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Бидзина тынг уӕззау цардвӕндагыл рацыд. Йӕ райгуырдӕй дыууӕ къуыри раздӕр амард йӕ фыд. Йӕ мад Къатъо цыппар сидзӕры хъомыл кодта иунӕгӕй. Бидзина тъонтъобеттаг уыд ӕмӕ чысыл лӕппуйӕ фӕстӕмӕ уыдта, гуырдзиаг ӕлдӕрттӕ ирон зӕхкусӕг адӕмы куыд ӕфхӕрдтой. Алыхуызон фиддонты ӕфсон-иу сын сӕ муртӕ куыд байстой. Сӕ ныхмӕ-иу чи фӕлӕууыд, уыдон-иу карзӕй ӕфхӕрдтой. Ирон адӕмы сӕхицӕн цагъартӕй кодтой. Бидзина фидарӕй аскъуыддзаг кодта йӕ адӕмы уавӕр фӕрогдӕр кӕнын. Тбилисы Джиоты Пуро, Уанеты Захар ӕмӕ Тыбылты Алыксандримӕ ӕрӕвнӕлдта ирон ӕхсӕнад бакӕныны хъуыддӕгтӕм. Кавказы паддзах Никъала Дыккаджы бӕрнон хицауы ӕххуысӕй 1906 азы ирон ӕхсӕнад байгом ӕмӕ уый стыр ӕххуыс фӕцис нӕ адӕмы культурон размӕцыдӕн. Райдыдтой дзы чингуытӕ ӕмӕ газет «Ног цард» уадзын. Бакодтой дзы ирон драмон кружок дӕр. Бидзина уыдта, Гуырдзыстон Чысангомы куыд ӕгъатырӕй архайы. Чысангомы ӕвзонг сылгоймӕгтӕ-иу сывӕллон кӕмӕн райгуырд, уыдонӕй-иу сӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыд, уый-иу тыххӕй акодтой сӕхимӕ ӕмӕ йын-иу сӕ сывӕллоны хъомыл кӕнын кодтой. Йӕхи сывӕллон та-иу ын йемӕ нӕ ауагътой. Ирон мадӕн-иу йӕхи сывӕллон ӕнӕмадӕй кӕнӕ мӕлгӕ акодта, кӕнӕ та-иу ӕй сӕгъы хъомыл кодтой. Сывӕллоны фыд-иу ныхмӕ фӕлӕууынвӕнд куы скодта, уӕд-иу ӕй кӕнӕ тынг фӕнадтой, кӕнӕ та-иу ӕй амардтой. Куыд сӕ фӕндыд, афтӕ хынджылӕг кодтой ирон мӕдтӕй. Гуырдзыстон ацы ӕнӕраст политикон архайды ныхмӕ Бидзина ирон ӕхсӕнадон газеты фыста псевдоним Чысайнаг, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Бидзина ма ныффыста пьесӕтӕ Бега ӕмӕ Чысангомы ӕфхӕрд адӕмы тыххӕй дӕр. Фӕлӕ сӕ ирон драмон кружокӕн сӕвӕрын нӕ бауагъта Гуырдзыстоны къухдариуӕгад. Ирыстоны скъолатӕ бакӕныны активондӕр архайджытӕй иу уыд Хъоцыты Бидзина. Изӕры скъолаты ахуыргӕнджытӕн мызд цӕмӕй фыстаиккой, уый нӕ уыд ӕмӕ дзы Бидзина цалдӕр предмет йӕхӕдӕг амыдта ӕнӕмыздӕй. Бидзина сарӕзта мидфарасыдӕ ӕвдӕм азы ирон дамгъуат, ома буквар дӕр. Фӕлӕ ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты ӕмӕ ӕфхӕрдтой Бидзинайы. Тӕссаг ын уыд ӕрцахсынӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нал уыд ӕмӕ 1900 ӕстӕм азы ацыд Ирыстоны цӕгат хаймӕ. Бидзина фыццаг дунеон хӕсты фӕстӕ ӕрӕздӕхт Цхинвалмӕ ӕмӕ активонӕй райдыдта йӕ адӕмы сӕрибарады сӕрыл тох кӕнын. Национ советы сконды уӕвгӕ арӕзта алыхуызон хъуыддаджы гӕххӕттӕ. 1908 азы Цхинвалы ирон гимназ байгом. Национ совет дзы Хъоцыты Бидзинайы снысан кодта директорӕй, амыдта ма дзы ирон ӕмӕ немыцаг ӕвзӕгтӕ дӕр. Гимназ конд бӕргӕ ӕрцыд, фӕлӕ Тауӕй дӕр нӕ фӕцыд Гуырдзыстоны зӕрдӕмӕ. Ӕрӕхгӕдта гимназы ахуыргӕнджыты мызд. Бидзина хорз ӕмбӕрста, Ирыстоны рухс фидӕн ахуыр фӕсивӕдӕй кӕнгӕ кӕй у ӕмӕ йӕ тыхтыл нӕ ауӕрста. Ногӕй та йӕ бахъуыд ӕнӕмыздӕй цалдӕр предмет амонын. Хъоцты Бидзина ӕрмӕст культурон фронты нӕ, фӕлӕ ма хӕстон фронты дӕр уыд активон. 18 азӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстоны ныхмӕлӕуд тохтӕй алкӕцӕй дӕр хайад иста. Ирыстоны политикон къухдариуӕгад Бидзинайы сӕйраджыдӕр ӕрвыста бадзырдтӕм. Зӕгъӕм, 1918 азы марты Гуырдзыстон Цхинвалмӕ бирӕ хӕстон тыхтӕ куы ӕрбакалдта, уӕддӕр Тбилисмӕ Хъоцты Бидзина, Харебаты Захар ӕмӕ Санахъоты Иванимӕ ӕрцыд минӕварӕй ӕрвыст. Фӕлӕ сӕ гуырдзиаг гварди ӕрцахста ӕмӕ сӕ ахӕстоны бакодта. Уӕдӕ ӕндӕр куыд? Знӕгтӕ Бидзинамӕ тынг мӕсты уыдысты. Ирон хӕстонтӕ гуырдзиаг ӕфсады сӕргълӕуджытӕй цалдӕры куы амардтой, уӕд Ирыстоны фӕтк сывӕрынмӕ ӕрбацыд инӕлар Валикъо Джугъели. Ӕмӕ уый ирон адӕмӕй ӕрдомдта, цӕмӕй Гуырдзыстоны цыфыддӕр знӕгты радтой Джугъелийы къухмӕ. Ирон хӕстонтӕй сын уӕд Хъоцыты Бидзина арвыста мӕнӕ ахӕм дзуапп: Оружие мы не сдадим. Виновниками восстания были Казишвили Коста, Мачабели Георгий, Кецхавели Сандро и другие. Все они в вашем распоряжении, что хотите с ними, то и делайте. Убийцами ваших товарищей были пули, которых можете искать на поле боя. Пленных освободим на обмен на своих. С позиции снимемся, когда гвардия будет уведена обратно. Похищать мы ничего не похищали. Крестьянское добро похищаете вы. Похищала ваша гвардия, и вам нужно вернуть нам похищенное. Уӕд ирон хӕстонтӕн бантыст Бидзинайы ссӕрибар кӕнын. Марты тохы фӕстиуӕгӕн гуырдзиаг ӕфсадӕй уацары бирӕ бахауд, ӕмӕ сӕ Бидзинайыл баивтой. Фӕлӕ знаг дарддӕр зылд йӕ фӕдыл ӕмӕ та йӕ ӕрцахстой дыууынӕм азы майы кӕрон. Кутаисы ахӕстонмӕ фӕцӕйластой, фӕлӕ сын алыгъд. Ӕрбаздӕхт Цхинвалмӕ ӕмӕ хайад райста ӕстӕм июны горӕт знӕгтӕй ссӕрибар кӕныны тохты. 12 июны Гуырдзыстон йӕ къарателон экспедици куы райдыдта, уӕд Хъоцыты Бидзина йӕ тыхтӕ сарӕзта лигъдон адӕмы ӕфцӕджы сӕрты ахизын кӕныны хъуыддӕгтӕн. Дезӕр хорз. Абон Бидзинаӕ мӕ фӕнды базонын дӕу, кӕд ӕмӕ райгуырдис Тъунтъобеты, ома хъуамӕ рацыдаид зӕхкусӕг лӕг. Фӕлӕ йын йӕ биографимӕ куы ркӕсӕм ӕмӕ йын йӕ хъуыддӕгтӕм куы ркӕсӕм, уӕд зыны стыр ахуыргонд ӕмӕ йын ис стыр хъуыддӕгтӕ арӕзтгонд сӕрмагондӕй культурон ӕмӕ ахуырады фронты. Ӕмӕ кӕм сахуыр ис, кӕм райста уыцы ахуырад? Уайзӕр хорз, бузныг дӕ фарсты тыххӕй. Ас адӕймагыл дзурӕни бирӕ. Уый тыххӕй мӕ хъусты Бидзина уыди сӕ сӕйрагдӕр архайджытӕй сӕ иу уыцы периоды. Ӕмӕ фарста раствӕрд у, ома кӕсӕй цымыдис уыйас тыхтӕ, уыйас зонындзинад, цӕмӕй аххӕссой алы сферӕйы дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕ зонындзинад тымбыл кодтой ӕрвылбон дӕр. Гыццыл сӕм фадат куы бахаудтай, уӕддӕр-иу ӕй спайда кодтой сӕ хорзӕн. Хатыдысты йӕ, ӕмӕ Ирыстоны сомбон ӕрлӕуджени мӕнӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр 13 адӕймаг кӕмӕн уыди высшее образование на тот момент. Мӕ йӕ хатыдысты зын уавӕры Ирыстон ӕмӕ сӕ сӕ алы къахсӕф дӕр хъӕуы фидарӕй вӕрын ӕмӕ зонындзинад тымбыл кӕнын сӕхимӕ мӕ парахат кӕнын. Ӕмӕ сӕрмагондӕй кӕм райста Бидзинайы ахуырад? Фыццаг ахуырады сконд уыди Ӕрыдоны духовон семинарийы, стӕй ахаудта Тбилисы дӕр ма йын фӕуыд дыууӕ курсы. Ӕмӕ Уӕрӕсемӕ стӕлсыди Уӕрӕсемӕ. Мӕ афтӕ сӕрдуынгӕ ахуырӕй адӕмимӕ ӕмбӕлгӕйӕ тымбыл кодта йӕхицӕн хӕусы зонындзинад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ спайда кодта историйы, математикӕйы сконды, фольклоры, ома алы сферӕйы дӕр спайда кодта йӕ ахуырдзинадӕй. Пьесӕтӕ фыста, мӕ ма уеддӕмӕ исты радзырдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ фыста ӕви нӕ, ӕмӕ йын исты баззадис? Мӕхуыдтӕг сыл куы куыстон хасы адӕмы историйыл, мӕ биографийыл, уӕд мӕ Хъус ӕрдардтон ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын, алкӕцы дӕр дзы йӕ хъуыдытӕ гӕххӕтмӕ хаста. Ис сын радзырдтӕ, ис сын ӕмдзӕвгӕтӕ, ис сын пьесӕтӕ. Ома Гаглойты Рутенӕн дӕр ис ӕмдзӕвгӕтӕ, пьесӕтӕ. Сӕвӕрдтой сӕ сӕрды зындзинӕдтӕ, сӕ сӕрды хабӕрттӕ иууылдӕр хастой гӕххӕтты рӕгъмӕ. Ахӕм рӕсугъд разырдтай Бизина ӕндӕр. Фӕндыди йӕ уыцы зындзинад фенын кӕна рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр, баззайой уыцы зындзинӕдтӕ адӕмӕй рох ма уа, куыд зын къахсӕфтӕ скодта Ирыстоны адӕм. Йӕ биографимӕ йын куы ркӕсӕм, сӕрмагондӕй та цы куыстытӕ кодта, уынӕм ӕй, ӕмӕ алы хъуыддаджы дӕр ис йӕ къухбавӕрд. Газет уа, институт гом кӕной ӕви гимназ гом кӕной. Ӕмӕ гӕнӕн ис зӕгъын, ӕмӕ ахӕм стыр адӕймаг уыдис, кӕцы уыцы хъуыддӕгтыл дзуапп дӕтта. Афтӕ цӕуы, нӕ? О, гӕнӕн и зӕгъын, жопп дӕр сыл дӕтта, бын дӕр сын вӕрдта, ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй ма архайӕг дӕр уыди ахӕм хабӕртты кӕсыты разынди, куыд фыссӕг нӕ, фӕлӕ революционный къордӕй архайӕг дӕр, куыд зынгӕ ученый дӕр афтӕ гӕнӕн бахахх кӕнын. Тӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ алыхуызон ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Ома, куыд ӕй фӕзӕгъынц уырыссӕгтӕ, разносторонняя личность ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ зонындзинад раргом кодта ӕмӕ бахаста алы алы сферӕмӕ. Мӕнӕ куыд загътат, афтӕ иртасон институт кӕныны рӕстӕджы дӕр фыссыны поэт куыд поэт дӕр, афтӕ куыд прозаик дӕр, афтӕ куыд революционер дӕр, афтӕ. Уымӕ уый искӕнӕн зӕгъын, ӕмӕ бындур ныууагъта разный сферӕты. Ӕгӕрыстӕмӕй ма Гуырдзыйы хистӕртӕн афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди йӕ архайд, ӕмӕ уыдтой, амӕн йӕ алы ӕхсӕв дӕр хорз бындур уарзы ӕмӕ бахъавыдысты фесафынмӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг дӕр уый ӕрцахстой Гаглойты Рутен, Санахъоты Уанкъа ӕмӕ Хосты Бидзина бахаудта хӕусы фыццаг къорды ӕмӕ сӕ ӕрвыстой Кутаисы ахӕстонмӕ ӕмӕ фӕлӕ фӕндагыл сын Рутен Нестерович дӕр агӕпп кодта ӕмӕ ралыгъди фӕстӕмӕ мӕ афтӕ хъусты Бидзина дӕр. Тынг ма мӕ фӕнды бахахх кӕнын хӕуи ӕмӕ афтӕ зонады кусӕг уӕвгӕйӕ ӕмӕ уыди хъайтар дӕр. Ахуырады йӕ зонӕм, йӕ кой дӕр ракодтам, ӕмӕ ма уый, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи тохы дӕр равдыста. Афтӕ искӕнӕн зӕгъын, нӕ? Ӕрмӕст зонадон кусӕг нӕ уыди. Йӕхи тынг хорз равдыста, мӕнӕ Хашы революционный хабӕрттӕ куы ссыдысты, Ирыстон гуырдзиаг тыхгӕнджытӕ сыл сӕм куы рбалӕбурдтой, уӕддӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй ма фыццаг зырд Жугелиимӕ Жауы бакодта Бидзина Кушта Рутен Нестерович ахӕмтӕ делегацийӕ бацыдысты ӕмӕ базыдтой, цӕмӕй сӕм пленнитӕй чи уыди, уыдон радта фӕстӕмӕ. Адон та йын йӕ пушка джыбастой мӕ йӕ хӕсӕнгарз ныххастой. Ӕмӕ йӕ архайд мӕ зӕрдӕмӕ сӕмӕ фӕцыди ацы хабӕртты. Ирын мӕ хъус дардтон ӕмӕ бирӕтӕ сӕ мысинӕгтӕ ныффыстой, стӕй ома сӕ фӕдыл зылдысты гуырдзиаг меньшевикы шпионтӕ ӕмӕ-иу алыгъдысты Цӕгатмӕ. Бызины хъусты ахӕм хабар не скодта. Кӕронмӕ йӕ бон куыд уыди, афтӕ лӕггад кодта адӕмӕн, уыди йӕ ӕмбӕлтты астӕу ӕмӕ архайдта, цӕмӕй хӕсы фыдракӕндтӕ тагъддӕр фӕуой ӕмӕ фӕстӕмӕ Ирыстоны сӕрибардзинад ӕрлӕууа. Бидзина хорз оратор уыд. Ирыстоны минӕварӕй уӕд Бакуйы уагъдцӕуӕг ныгуылӕйнаг адӕмты съезды ӕмӕ уым ӕргомӕй ӕрдзырдта, Гуырдзыстон Ирыстоны хуссар хай куыд басыгъта ӕмӕ адӕмы куыд ӕгъатырӕй фӕцагътой, уыдӕттӕ. 1915 азы февралы Хъоцыты Бидзина слӕууыд хӕстон къорды сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ афтӕмӕй рахызт ӕфцӕгыл Ирыстоны хуссар хай знӕгтӕй ссӕрибар кӕнынмӕ. Гуырдзиаг ӕфсад Цхинвалӕй сырд ӕрцыдысты 11-ӕм Сырх ӕфсады ӕххуысӕй. Уӕд Хъоцыты Бидзина, Гаглойты Тъотъо, Хаханты Соломон ӕмӕ Плиты Олгъа нысангонд ӕрцыдысты Ирыстоны хуссар хайы рӕстӕгмӕ революцион комитеты уӕнгтӕй. Уыдон стыр куыст бакодтой лигъдон адӕм фӕстӕмӕ ӕркӕныны хъуыддӕгты. Адӕймагӕн йӕ хъуыддӕгтӕ сты дзурӕг, цы уыдис, ис гӕнӕн зӕгъӕн хъайтар ӕви нӕ, ӕмӕ фылдӕр йӕ хъайтар хъуыддӕгтӕ уыдысты ахуырады. Нӕ? Иу хатт ма зӕгъон, чиныг, газет, пьесӕтӕ, стӕй стыр объекттӕ, ахуырады объекттӕ дӕр уый уыдис, уыцы объекттӕ цӕмӕй родаиккой, цӕмӕй фӕзындаид институттӕ, уым уыдис аххосджын, афтӕ зӕгъӕм, аххосджын уыдис. Фӕлӕ рацыдис 100 азы. Хъуыстон Хъоцты Бидзино, Тъонтъобеттӕг дӕр ӕй фехъуыстон уым, стыр легенда сын у ӕмӕ йын йӕ кой кӕнынц, фӕлӕ йӕ уымӕй дарддӕр нӕ зонынц сӕрмагондӕй цы сарӕзта. Мӕ хъайтардзинад цӕй мидӕг ис? Ӕмӕ зонындзинад дӕр. Хо ис Бидзино, у хъайтар, фӕлӕ цӕмӕн у хъайтар, уый куыддӕр адӕммӕ нӕ хӕццӕ кӕны. Фыццаджыдӕр зӕгъӕм Тъонтъобеты, кӕм цӕры хъоцытӕ ӕмӕ йӕ нӕ агурынц, кӕмӕй бафӕрсой, куыдӕй ссарой истори. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ у, зӕгъӕм, Советон Цӕдисы нӕ уагътой, нӕ, уый аххостӕ фӕкӕнӕм. Фӕлӕ уӕдӕй нырмӕ рацыдис 30 азы. Фӕлӕ нӕ хӕццӕ кӕны адӕммӕ информаци, нӕ хъайтарты нӕ зонӕм. Афтӕ ха хӕстонтӕ нӕ, уыдон знаджы ныхмӕ лӕудысты, ха, уыдон ма зонӕм, зӕгъӕм. Фӕлӕ нын газет чи рауагъта, уӕды рӕстӕджы Йӕ редактор чи йӕ редактор чи уыдис, уый мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ирон ӕвзагмӕ нӕ мах та ирӕтты цӕмӕй стӕм, не взагӕй. Уым та ӕвзагыл цыдис, афтӕ нӕ у? Раст у. Дарддӕр бирӕ цыдӕртӕ, ӕмӕ куыддӕр адӕммӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц, уый мӕ цӕмӕн ӕмӕ цы хъӕуы саразын? Арф фарста у, фӕлӕ йын афтӕ сдзуапп гӕнӕн ис. У Гӕнӕн ис хатырбока, гӕнӕн ис ма дӕ кӕмдӕр дӕр фӕрсын ӕрмӕст куыд историк афтӕ нӕй, фӕлӕ куыд ахуырады министрады кусӕг афтӕ дӕр. Афтӕ дӕр гӕнӕн гыццыл провокаци дӕр хӕссы фарст. Раст ӕй бахахх кодтат, о, гуырдзиаг советтон власты дӕр нӕ бафӕндыди, цӕмӕй Ирыстоны хъайтартӕ разынуй. Ома сӕ хабӕрттӕ сын чи хгӕдта ӕмӕ сын размӕ чи нӕ уагъта, сӕ хабӕрттӕ гъусы адӕм кӕмдӕр зынуй. Ӕгӕрыстӕмӕй ма сӕ нӕ фӕндыди ахӕм тыхджын личносттӕ, куыд Кост Бидина размӕ сӕуой ӕмӕ исты пайда хӕссой адӕмӕн. Ӕмӕ 37 азы ӕрыхъавыдысты ӕмӕ сын цыдӕриддӕр куыстытӕ уыди, ӕгӕрыстӕмӕй сӕ нывтӕ дӕр, сӕ къамтӕ, иумӕист къамтӕ, сӕ къухфыст, сӕ тӕлмац чингуытӕ дӕр иууылдӕр истгонд ӕрцыдысты программӕтӕй. Ӕмӕ хъыгагӕн, куыстытӕ йын фылдӕр уыди, фӕлӕ мах Юнгры хӕццӕйы ӕрмӕстдӕр сӕ къаддӕр хай. Дыккаг хабар та уыди уый мидӕг, ӕмӕ тынг бирӕ рӕстӕг нӕ уагътой нӕдӕр историкты, нӕдӕр ӕхсӕнадон архайджыты бавналын уыдоны биографимӕ раргом кӕнынмӕ. Ӕмӕ хъыгагӕн, ахуыргӕнӕг чиныгтӕм цы бахаудта, чингуытӕм цы бахаудта, уый дӕр у йӕ гыццыл хай. Йӕ сӕ биографи, сӕ архайды гыццыл хай. Нӕхуыдтӕг архивтыл куы рзылдыстӕм, куыд историктӕ, афтӕ уӕд рахатыдыстӕм, кӕйонг аххӕссыдысты хас адӕммӕ, кӕйонг хабӕртты мидӕг истой хайад. Ома Бакумӕ ныццӕуай ӕмӕ хӕйппӕт стыр адӕмы астӕу делегацийы уӕнгтӕй ражурай шы хъӕуы Ирыстоны сомбонӕн, цӕмӕй иннӕ адӕмты ӕмвӕзадмӕ схиза. Уый алкӕмӕн йӕ бон не суыдаид. Цӕмӕй сӕ ном сӕра ӕмӕ адӕм хуымӕтӕг адӕм зоной, уый тыххӕй сӕ хъӕуы алыхуызонӕй дӕр популяризаци кӕнын, ома эфиры рдыгӕй, литературӕйы урокты рӕстӕджы дӕр, историйы урокты рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ нӕм мӕнӕ афтӕ цы ног информаци хауы, уыдон алы аз дӕр хъӕуы ӕфтауын историяйы ахуыргӕнӕн чингуытӕм, ирон литературӕйы ахуыргӕнӕн чингуытӕм, ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕн ӕмӕ хъус дарын байдауын ӕмӕ диктантты сборниктӕ куы фӕчаразынц, уӕддӕр джихастгонд ӕрсӕн байдауы сӕ ӕмзӕвгӕтӕй, сӕ разырдтӕй сӕ иуыл гыццылдӕр хай. Мӕн та фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр семӕ зонгӕ кӕной ӕмӕ сӕ сӕры зайа, сӕ зӕрдӕты зайа ӕмӕ цӕсты сӕ бон уа фӕлхат кӕнын стыр сӕрд дӕр. Тынг зын уавӕрты архайдта хӕс адӕймаг, ӕмӕ уый аккаг у, ӕмӕ йӕ рох ма у йӕ алы къахсӕф дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕ хирыннын Вирджини ахӕм нӕуӕг проекттӕ дӕр уырны мӕ кӕсытӕ именно бакусджысты сӕ ном парахатыл уырны мӕ. Мӕцӕн махӕн дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ архайджысты. Уый хорз уаид, фӕлӕ мӕнӕ ацытъемӕ кусгӕйӕ сывзӕрдис ахӕм хъуыды фарст дӕр ӕгӕн зӕгъын. Дыууынӕм азты хъайтартӕн сӕ фылдӕртӕ уыдысты Дзауы районӕй. Бидзино кӕуылты лӕг уыдис, Мотей кӕуылты лӕг уыдис, ӕмӕ ма ноджы бирӕ чидӕртӕ. Мӕ зӕгъӕм, ныртӕккӕ Дзауы районы опрос ауагътой. Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ стӕм адӕм зондзӕнис Санахъоты Мотейы ном ӕви Бидзинойы ном, нӕ? Ӕмӕ уымӕй уӕлдайдӕр то сӕ куы бафӕрсӕм, сӕрмагондӕй цы сарӕзтой ӕмӕ цы аккаг сты, цӕмӕй хъуамӕ зонӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ бынтон ӕндӕр ӕмвӕзадыл уыдзӕнис, нӕ? Фӕлӕ уый адӕмы хус нӕ кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ разы куы у, уӕд ӕй зондзысты. Ӕмӕ ӕвзӕр нӕ уаид, зӕгъӕм, Дзауы уыцы фӕндагыл, Транскамы фӕндаг кӕцы у, нӕ, иу бонир, дыууӕ бонир ӕмӕ уӕ хъайтарты бакӕнут уым йӕ биографитимӕ. Фыццаджыдӕр уымӕй райдайӕм. Дӕуӕн та бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Ӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, тагъд амбӕлдзыстӕм не ннӕ алӕвӕрдты ӕндӕр хъайтары куы кӕнӕм. Бузныг. Советон дуджы Бидзина бӕстонӕй ӕрӕвнӕлдта ахуыргӕнӕн чингуытӕ мадӕлон ӕвзагыл аразынмӕ. Бантыст ын дзы цалдӕр саразын. Бидзина хайад иста Ирыстоны Хуссар хай педагогон училище, институт ӕмӕ зонад-иртасӕн институт саразыны хъуыддӕгты. Куыста педагогон институты ӕмӕ зонад-иртасӕн институты. Иртӕста ирон ӕвзаг, литературӕ, фольклор ӕмӕ истори. Бидзина ирон культурон фронты афтӕ ӕнтыстджынӕй кӕй архайдта, уый нӕ ныппӕрста Советон Гуырдзыстоны къухдариуӕгад. 37 азы йӕ адӕмы знаг рахуыдтой ӕмӕ йӕ фехстой. Уӕдӕй абонмӕ 100 азӕй фылдӕр рацыд. Уыцы цаутӕ хайадистӕй ӕмӕ сӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдонӕй дӕр сӕрӕгас ничиуал баззад. Ирон хӕстонтӕй алкӕмӕн нӕ баззад мысинӕгтӕ. Нӕ баззадысты Хъоцты Бидзинӕн дӕр йӕ мысинӕгтӕ. Йӕ кой ӕмбӕлы йӕ хӕстон хӕлӕрттӕй кӕмӕндӕрты. Цы гӕнӕн ис, ирон адӕмӕн геноцид чи сарӕзта, уыдон ирон хӕстонты мысинӕгтӕ дӕр куынӕг кодтой. Фӕлӕ сӕ айрох, сӕ фыдракӕндтӕн иууыл хуыздӕр бӕлвырдгӕнӕнтӕ кӕй сты гуырдзиаг ӕфсӕддон инӕлартӕн сӕхи мысинӕгтӕ. Уыдон та баззадысты ӕмӕ сӕм ис ӕркӕсӕн. Уыцы мысинӕгтӕ ӕмӕ дыууынӕм азты кой мах арӕх уымӕн кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ истори ивд мауал цӕуа, цӕмӕй сбӕлвырд уа историон рӕстдзинад. Ма рох кӕнӕм нӕ хъайтарты. Хӕрзӕхсӕв.